Jadi meunyoe ureuëng nyang troe nyan hana geureumpok maméh munajah atau berbisik-bisik dengan Allah Subhanahu wa Taala. Wa ta'zuru hifdzil hikmah. Yang kedua, dan, ya, uzur menghafal hikmah. Ya, untuk ilmu atau hikmah nyan han até terhafal, han terhafal atau sukar gara-gara troe. Wa hirmanu syafaqati alal khalqi, dan yang keulhèe, ya, terhalang kasih sayang di atas makhluk. Ureuëng nyang troe nyan hana gaséh sayang terhadap makhluk. Pakon? Li'annahu idza syaba'a dzanna annal khalqa kullahum syubba'un. Karena sesungguhnya seseorang apabila kenyang ia, niscaya menduga atau menyangka ia akan bahwa sungguh makhluk, seluruhnya makhluk itu orang-orang yang kenyang. Karena ureuëng meunyoe droe geuh biasa lam keuadaan troe, nyan geusangka ureuëng laén troe cit. Ya, gara-gara geuanggap ureuëng laén troe, maka syafaqah atau kasih sayang terhadap ureuëng laén nyan terhalang bak geuh nyan. Ya. Tapi meunyoe ureuëng deuk, ya, teudeuk droe geupeurasa, gara-gara geupeurasa deuk, maka geurasakan deuk nyang na bak ureuëng laén. Até deuk ureuëng laén nyan timohlah kasih sayang. Wa saqlul ibadati, ya, kemudian nin, beratnya ibadat. Wa ziyadatu syahwat, dan bertambahnya keinginan-keinginan. Ya. Yang keulimong, ureuëng nyang troe, bila geutanyoe troe, nyan brat bak talakukan ibadat. Geuhon tuboh. Sedangkan syahwat, ya, yang keenam yaitu syahwat, keinginan geutanyoe meutamah-tamah. Wa anna sairal mu'minin yaduruna haulal masajid wa syubba'u yaduruna haulal mazabil. Dan sesungguhnya ketinggalan orang-orang mukmin itu berputar, berkisar oleh mereka itu di sekitar masjid, dan orang-orang yang lapar itu berkisarlah mereka itu haulal mazabil, di sekitar tempat buangan sampah. Ya, jadi ureuëng mukmin, pusaran ureuëng mukmin adalah masjid. Ya, ureuëng mukmin nyang laén, ya, berkisar, berputar, ya, pusaran geuh nyan di dalam masjid. Meunyoe ureuëng troe, nyan putaran geuh nyan yaitu tempat buangan sampah. Ya. Nyang keujeuet meunyoe, ya, peue kheun jameun-jameun nyan, masjid nyan di teungoh pemukiman penduduk. Ya. Masjid, kemudian di sekelilingnya nyan perumahan, rumoh. Jadi masjid nyan tempat sentral. Ya, ureuëng chik, ya, aneuk miet, ya, sentral jih keunong meuseujid. Ya. Sehingga geusyaratkan adak masjid nyan beuiduek di, peue kheun di teungoh-teungoh pemukiman penduduk. Jadi sampéng masjid nyan beuna rumoh, beuna ureuëng duek. Jadi pendidikan jameun di masjid. Ya, ureuëng dari rumoh u masjid. Masjid u rumoh. Al-faidatu saminatu yastafidu min qillatil akli sihatal badan wa daf'al amrad. Faedah yang kelapan, menuntut faedah ianya seseorang karena sedikit makan akan sehat badan dan menolak segala macam penyakit. Yang kelapan, faedah daripada dit makan, ya. yaitu sehat badan dan selamat daripada bermacam-macam penyakit. Jadi, ureuëng nyang hana le makanan nyan badan geusehat. Ha, nyan bak peunyakét, ya, seulamat. Ya, karena sebab peunyakét makanan tu. Pulom makanan model geutanyoe. Ya, nyoe makanan ureuëng jameun, ya. Makanan ureuëng jameun nyang leubeh steril daripada makanan geutanyoe uroe nyoe. Tapi meunyoe jai makanan, ya, teutap meupeunyakét. Ya, nyang makanan geutanyoe uroe nyoe sibak droe dum ka meutamah-tamah peunyakét, meutamah lom ngon le tapajoh. Ya. Keujeuet ureuëng le hana sehat tu. Nyan jameun até geukheun le makanan putra, le ruti. Ya, makanan ureuëng-ureuëng, peue kheun ureuëng Arab nyan jameun, ruti meutu. Ya. Si, ya. Le ruti nyang tupông gandom nyang geupeugah keu ruti, le nyan, ya, jeuet keu peunyakét. Padahai nyoe makanan ureuëng nyan, teumasok lagée ureuëng Yaman inoe, nyang keu ruti nyan, tabeue ruti nyan. Ya, tideuk nyang geucok geupajoh bacut. Ya, paléng-paléng, ya, geulhab ngon kuah. Ya. Nyan makanan ureuëng nyan. Jadi, takalon unsur peunyakét nyang ikandong dalam makanan nyan hana. Ya, tapi meunyoe jai tapajoh, ya, teutap jeuet keu peunyakét. Makanan geutanyoe uroe nyoe nyan takali ju keudroe teuh. Nggih? Ya, gulée nyoe seupôt beungoh nyoe geuneuk leuet, ya, barô seupôt geuseumprot. Ya, macam-macam lom. Nyan lam makanan geutanyoe nyan na ramuan-ramuan. Ya. Jadi, duek makanan ureuëng jameun, ya, nyang hana unsur peunyakét, hana unsur racun di dalam makanan nyan, meunyoe le tapajoh, teutap, ya, menyebabkan sakét. Fa inna sababaha kasratul akli wa husulu fudlatil akhlat fil maidah wal uruqi. Maka sesungguhnya sebab segala penyakit itu banyak makan dan menghasilkan fudlah yang bercampur di dalam maidah dan di dalam urat. Nah. Jadi, sebab peunyakét peue? Le makanan. Lheueh nyan makanan nyang tapajoh nyan, nyang geuistilahkan inoe deungon fudlah, makanan nyang jai tapajoh nyan meujampu-jampu nyan macam jeuneh dalam maidah deh. Ya, dalam lambung geutanyoe. Nyan gara-gara ha fudlah, ya, makanan nyang lheueh diceurna lé mah geutanyoe. Ya. Iduek di dalam lambung teuh inan, nyan atra nyan nyang menyebabkan keu peunyakét. Lheueh nyan na, peue kheun, nyang bertempat jih nyan teuh efek daripada makanan nyan di dalam urat teuh. Fudla peue kheun, wa husulu fudlatil akhlat fil maidah wal uruq. Ya. Menghasilkan fudlah yang bercampur di dalam maidah dan di dalam urat itu. Nyoe pajan ka geupeugah nyoe, eh? Uroe nyoe kai tamong leumak lam urat. Nah, ureueng. Nyoe kai jak keudeh bak jantong nyan treuk ka payah pakai cincin. Ya, nyang hana cincin, nyang hana teuhah lé. Ya, te peue kheun te trek lafah nyan ka hana lafah lé. Nyan gara-gara peue bekas makanan, ya, nyang itamong di dalam urat. Ya. Hana that treb teulé. Ya, eh? Nyang ka tapasoe cien nyang keunong dalam kan? Nyan hana that treb teulé. Ya. Karena ureueng até ka peue kheun sempit jantong, eh? Ya. Ya, hampah lé geumeulafa. Pasoe cincin. Gohlom cincin, cincin hana göt nyan. Jadi ka reubah cincin kam teubiet. Jadi lam kitab nyan ulama jameun ka jameun ka geuteupeue teuh. Ya. Cuma itu nyang terasa kan até meujampu-jampu makanan di dalam nyan kadang-kadang nyang mudah terasa geutanyoe ka hana mangat pruet teuh. Ya, nyan pakon hana mangat pruet teuh. Nyang gara-gara fudlah dari makanan nyang meujampu-jampu nyan. Ya. Fudlah nyan makanan nyang keu lheueh, atra nyang ka lheueh ipéh nyang lé cerna. Ya. Na nyang tamong lam urat. Kemudian lé ureueng, ureueng jameun hana gob peunyakét, ureueng-ureueng nyoe pakon jai that peunyakét. Memang makanan jai that. Jameun mantong nyang ureueng meukawen jareueng-jareueng. Ha, lam sithon nyang na ureueng meukawen dua goe. Ha? Ya. Nyan teuh na ureueng meukawen pih hana poh-poh droe. Ya. Nyang sie leumo nyang jareueng-jareueng. Ya. Ya. Mai teuh makanan nyang le-le ka teuh khauri biasa teuh. Ya. Khauri jareueng-jareueng, atai rumoh teuh biasa bu eungkot, bu eungkot. Ha, lian jajan hana. Ha, iya, kupi. Nyang keumudah-mudah nyang tagai makanan. Uroe nyoe ka jai that makanan. Maka peunyakét. Jadi awai geutuléh lam kitab, ngon rumpok lé ureueng. Awai na lam kitab tu. Lagèe peunyakét, peunyakét nyang hana ubat, ka hana ubat, hana rumpok lom. Setiap peunyakét nyang neupeutreun lé Allah Taala teutap neupeutreun ubat. Hana peunyakét nyang hana neupeutreun ubat. Oh, uroe nyoe na peunyakét hana rumpok, hana ubat lom, kon hana ubat, hana rumpok lom. Ya. Summal maradu yamna'u minal ibadah wa yusyawwisul qalba wa yamna'u minaz zikri wal fikri wa yanaghasul aisyu wa yuhawwiju ilal fasdi wal hijamah wad dawa wat tabib wa kullu dzalika yahtaju ila mu'unin wa nafaqatin. Kemudian sakit menegah ia daripada beribadat dan mengacaukan akan hati dan menegah daripada berzikir dan berpikir. Ya, gara-gara makanan bunoe menyebabkan penyakit. Watèe ka sakét, nyan han ék taibadat. Ha, nyan watèe ka sakét, nyan ureueng ka kasoe até geuh. Watèe ka sakét, ureueng hana mungken lé geuberzikir, hana mungken lé geuberpikir. Ya, pikir, nyang pikir lagèe peugah di likot, ya. Ya, pikir, ya, untuk beribadat. Ha, pikir tentang kebesaran Allah Taala. Nyan geutanyoe ka sakét, nyan hana jalan lé. Alaiyan wa yanaghisul aisya. Alaiyan mengacaukan akan kehidupan. Wa yuhawwiju ilal fasdi wal hijamah wad dawa. Dan berhajat ia seseorang kepada membetik dan membekam, wad dawa, dan berobat, dan berhajat kepada dokter. Ya, meunyoe ureueng jameun até sakét geuh, cara geumubat yaitu meubetik, ya, meubekam. Meubetik, peue kheun, cok darah bak rueng. Nyan dasar droe. Ya, fasdi nyan cok darah bak rueng. Meunyoe bekam, hijamah nyan cok darah bak ulèe. Ya. Nyan cara meuubat sunnah. Ya, Nabi meunan meuubat, meubekam. Ya. Nyoe lawét nyoe ka maju lom bekam nyan. Ya. Memang ureueng geurasa faedah mangat. Nyoe phon-phon lam meukam nyan teubiet darah, jeuet tacang darah. Lagèe agar-agar kental. Ya, itam keunan. Jadi, watée ka sakét, ka peureulée keupada meuubat, peureulée keupada dokto. Wa kullu dzalika yahtaju ila mu'unin, dan tiap-tiap demikian itu berhajat kepada belanja. Wa nafaqatin, dan nafakah. La yakhlul insan minha ba'da ta'bi an anwa'in minal ma'asi wa iqtihamis syahawati. Yang tidak sunyilah manusia daripadanya sesudah lelah daripada segala macam-macam, segala nok daripada maksiat, waqtihamis syahwat, dan bergelimang dengan segala keinginan. Wa fil ju'i ma yamna'u dzalika kullahu, dan sabit pada lapar itu ma yang menegahi akan demikian seluruhnya. Nyan atra-atra saat nyoe nyang hasil dengan sebab troe, bila deuk nyan hana meusapeue pih na teuh. Ya, hana, karena hana peunyakét, hana peureulée keupada meuubat, hana peureulée keupada dokto. Karena hana sakét, nyoe taibadat mangat, nyoe taneuk teumike, berpikir tentang kebesaran Allah Taala, akhé taneuk berzikir, lagée nyan cit. Hukiya anna Rasyida jama'a arba'ata atibba'a. Hindiyun wa Rumiyun wa Iraqiyun wa Sawadiyun. Dihikayahkan bahwa sungguh Ar-Rasyid menghimpun akan empat segala dokter. Pertama dokter Hindi, yang kedua dokter Rom, dan dokter Irak dan Sawadi. Jadi Harun Ar-Rasyid, ya, neupeusaho peuet boh dokter. Dokter India, dokter Rom, dokter Irak, Sawadi sang Sudan, atau Afrika. Wa qala liyasif kulla wahidin minkum ad-dawa alladzi la da'a fihi. Dan berkata ianya Harun Ar-Rasyid, hendak menceritakan oleh tiap-tiap yang satu daripada kamu akan obat alladzi yang tidak ada penyakit padanya obat. Ya, lheueh geusaho peuet droe dokto, ya. Neukheun lé Harun Ar-Rasyid, nyoe ureuëng droen peuet droe dokto, ya. Neuci peugah siat bak lôn teuh ubat nyang hana peunyakét dalam jih. Ubat yang di dalam ubatnya hana peunyakét. Arti jih peue, meunyoe ritah ubat, na peunyakét di dalam jih. Ya. Meupulom ubat bak geutanyoe ureuëng. Ya, ubat reumatik, nyan putra peunyakét di dalam ginjal. Ya. Ya, tajieb ubat nyoe, iteubiet peunyakét jih. Tajieb ubat jih, iteubiet peunyakét jih lom. Pat iteubiet peunyakét nyan, atra lam ubat. Ya, nyoe nyang geutanyong lé Harun Ar-Rasyid, neuci peugah that lé ureuëng droeneuh teuh ubat nyang hana peunyakét dalam. Faqala al-Hindiyu, "Ad-dawa'u alladzi la da'a fihi indi huwal ihliliju al-aswad." Maka berkatalah dokter Hindi, "Obat yang tidak ada penyakit di dalamnya, menurutku dianya itu ihlilij yang hitam." Ya, ihlilij nyan peue kheun jera itam nah. Ya. Meunurot lôn, ubat nyang hana peunyakét dalam, nyang keu jera itam, kheun dokto Hindi, ya. Ya. Peue kheun basa laén? Basa di Turki bah lé ureuëng. Hana toko ubat keu bak geutanyoe. Bak geutanyoe nyang saboh keucamatan mantong ka cukôp jai-jai toko ubat. Ya, idéh hana. Ya. Rata-rata ureuëng idéh konsumsi nyan nyang keu jera itam nyan. Peue basa laén, basa geutanyoe jera itam. Ya. Pura. Habbatus sauda, mi bahasa Arab. Ya, habbatus sauda. Ya. Ya. Jadi, dan bak kedai-kedai nyang keunyan meukadoh. Habbatus sauda, ureueng geupajoh nyan rutin. Nah. Nyan lam hadis peugah nyan habbatus sauda nyan ubat untuk 1000 peunyakét. Ya. Ya. Inoe ka meukat-meukat nyan. Ka ipeugét keu ubat. Nyan jaweueb dokto Hindi. Wa qalal Iraqi, huwa hubbur rasyad al-abyad. Ya. Kheun dokto, dan berkatalah dokto Irak, dianya itu biji rasyad yang putih. Nyan lé kiban rasyad nyan. Ya. Jadi jaweueb lé dokto Irak, meunyoe meunurot lôn, rasyad yang putih nyan ubat nyang hana peunyakét dalam. Wa qala Rumi, huwa indi al-ma'ul har. Dan berkatalah dokto Rom, dianya itu di sisiku adalah air yang panas. Ya, meunyoe meunurot lôn, ubat nyang hana peunyakét dalam ie seuuem. Ie nyang hangat, nyang panas. Ka lhèe. Wa qala Sawadi, dan berkatalah dokto Sawadi, wa kana a'lamahum, dan ada ianya As-Sawadi itu yang paling maher mereka itu. Rupanya lam kawan peuet droe dokto, ya, yang paling maher Sawadi. Ya. Bunoe Hindi, dokto India, dokto Rom, ya, Roma, kemudian dokto Irak. Yang paling malem yaitu As-Sawadi, yang paling maher. Nyan inoe berarti nyang ka krak spesialis, ateueh spesialis. Peue geukheun lé dokto Sawadi, al-ihliliju ya'fasul ma'idah. Jera yang hitam itu mengotorkan akan maidah. Jadi, peue kheun nyang dokto Sawadi nyan, geutinteung atra dokto-dokto laén peugah tu. Nah. Nyan ihlilij, ya, nyan bisa mengotorkan maidah atau bisa menyumbat maidah, lambung dia. Wa hadza daun, dan ini penyakit. Tersumbatnya maidah nyan penyakit. Sama dengan yang menurut dokto As-Sawadi, ya, dalam ihlilij nyan, ya, yang hitam nyan, tetap na penyakit. Wa hubbur rasyad yuzlikul maidah, dan bermula biji rasyad itu melicinkan akan maidah. Nyan biji rasyad nyang putéh nyang geupeugah lé dokto Irak bunoe, nyan jeuet keu lôn maidah geutanyoe. Ya, habéh, ipeuhabéh andok. Wa hadza daun, dan ini penyakit. Nyan lôn maidah nyan termasuk penyakit. Nah, dalam biji rasyad nyang putéh nyan na penyakit berarti. Ya. Wal ma'ul harru yurkhil maidah. Dan bermula air yang panas itu mengendurkan akan maidah. Ya. Ie seuuem nyan jeuet keu keundo maidah teuh. Ya, keundo maidah nyan, ya, penyakit cit. Ya. Bina nyang ipeugah lé gob, ya, mandum jeuet keu, ya, na mandum na penyakit dalam. Wa hadza daun, ya, ini, ya, kendur maidah, lunak maidah nyan, ya, penyakit. Qalu, "Fama indaka?" Berkatalah mereka itu pada dokter, "Fama indaka?" Maka bermula apa di engkau? Boh ka jeuet si atra kamoe peugah na peunyakét mandum. Meunurot droen nyang teuh ubat nyang hana peunyakét. Nyan, keu ureueng nyan. Faqala, "Ad-dawa'u alladzi la da'a ma huwa indi alla ta'kulat ta'am hatta tashtahihi, wa an tarfa'a yadaka anhu wa anta tashtahihi." Bermula penyakit, bermula ubat, alladzi yang tidak ada penyakit besertanya ubat di sisiku, menurutku, alla ta'kula ta'am. Itu bahwa jangan engkau makan akan makanan, hatta tashtahihi, sehingga engkau inginkan akannya makanan. Wa an tarfa'a, dan bahwa engkau angkat akan tangan engkau daripadanya makanan, wa anta tashtahihi, padahal bermula engkau itu engkau inginkan akannya makanan. Faqalu, maka berkatalah mereka itu, "Sadaqta, benar engkau." Jadi kheun Doktor Sawadi, meunyoe meunurot lôn, ubat nyang hana peunyakét, neupajoh makanan até ka that hawa nyoe. Ya. Neupiôh watée teungoh mantong hawa nyan. Ya, pajoh makanan watée ka ingin kepada makanan, óh lheueh nyan neuangkat jaroe, makna jih neupiôh. Ya, sedangkan droen mantong hawa keu makanan nyan. Nyang keu nyan ubat nyang hana peunyakét dalam ubat. Ya. Arti jih peue? Geuyue pajoh makanan watée deuk, geuyue piôh yoh gohlom troe. Pajoh makanan, ya, watée ka deuk, piôh gohlom troe. Nyoe gohlom troe nyang ka mantong hawa teuh. Ya, meunyoe ka hana lé hawa teuh, nyan berarti ka ceueng. Ya. Nyoe, "Wa an tarfa'a yadaka anhu wa anta tashtahihi." Bahwa engkau angkat akan tangan engkau daripadanya makanan, padahai bermula engkau itu engkau inginkan akannya makanan. Piôh, rhah jaroe, ya, sedangkan geutanyoe mantong hawa keu makanan nyan. Nyang keu nyan ubat. Ya. Nyan doktor, ya, As-Sawadi. Ya, paling maher di antara doktor Irak, doktor Rom, doktor Hindi. Ya. Jadi kesimpulan jih peue? Ya, dit makanan nyang keu nyan ubat. Ya. Dit makanan ubat. Mangkiban cara tapeudit makanan nyoe geutanyoe treuk han ék teukeureuja. Nyan treuk nyang cara makan na keudeh ukeue lom. Neh? Nya, nyan treuk até geupeugah nyang peue kheun menyangkut dengan keinginan pruet geutanyoe. Nyan treuk na cara meunurot ureueng treuk. Nya. Na si aneuk miet baru jih até deungoe surah jih theun deuk. Nya, hana jipajoh-pajoh bu. Nya, até deuk mi pajoh teuh Indomie lhèe-lhèe goe sigoe ruboh. Nya, lhèe-lhèe boh sigoe ruboh. Nyang ka meunan cit. Nya, enteuk na kaifiat droe keudeh. Nya, peue geuyue theun deuk total geutanyoe, nya, dalam agama, nya, kiban meunyoe geutanyoe peukeureuja brat. Nya, nyang kiban cara nyang tapeudit makanan. Nya, nyan na, nya, na pembahasan droe ukeue. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.